Avropadan ketirilgen unikal ve siyrek çiçekler çeşitleri. On biñden ziyade ziyaretçi içün Volın Gollandiyası açıldı. Lutsktan 40 kilometr uzaqlığında parlaq lâleler meydanı asrap çıqarıldı. Festival ve lâleler aqqında tafsilâtlıca levhamızda. Beyaz, pempe, qırmızı, mor. Volın Gollandiyasınıñ lâleler çeşitligi bütün Ukrainadan musafirlerni özüne çeke. Natalya Lvivden, Bogdan Lutsktan. Bu yerge hatıra içün parlaq fotoresimler çekmek içün keldiler. Çiçeklerniñ böyle miqdarını daa körmemegenlerini aytalar. Від'їжджаєш від Volın vilâyetinde böyle bir yerni tapmağa qıyın, mında ise vilâyet merkezinden bir kilometr uzaqlıqqa ketesiñ ve bu qadar çoq-çoq çiçekler köre bilesiñ. Дуже багато тюльпанів, дуже багато людей. Pek çoq lâleler, pek çoq adam. Biz endi 100 dane fotoresim çektik. Olarnı içtimaiy ağlarğa yerleştirecekmiz. Kerek edi yanımızğa da urbalar almaq, olarnı deñiştirip, nevbetteki künü başqa fotoresimler yapmaq içün. Ne deyim, er şey pek güzel, acayip. Volın Gollandiyası festivali endi ekinci kere ötkerile. Teşkilâtçılar 15 yıl devamında çiçeklerni asray. Felemenk tecribesinen ilhamlandıralar ve aynı böyle güzellikni ukrainler içün de köstermege istediler. Ми хочемо показати, що Biz siyaset, iş ve ilâhreden ğayrı da başqa bir şey, güzellik olğanını köstermek isteymiz. Adamlarımız pek yahşı, olar güzellik ne olğanını bile, bunı körmek de, bunen paylaşmaq da isteyler. Bu yerde lâlelerniñ 350 çeşiti ösmekte. Olar Felemenkten ketirildi. Soğanları da küzde saçıldı. Lâleler çiçek açqan soñ parlaq kilim aman-aman 3 gektarlıq meydannı sarıp aldı. Atta lâlelerniñ 50 dane siyrek çeşiti de tuttı. Вісім із них, які є Bulardan 8 danesi eksklüzivdir. Bu çeşitler bugünde Avropada yañıdır. Şu cümleden Victoria's Secret eksklüziv çeşiti bar. O biraz keççe çiçekley. Çiçeklerni üzmek yasaqtır. Lâlelernen fotoresimler çekmek içün adamlar qorantalarnen kele. Çiçeklerni seyir etmek içün seyaatçılar da kele. Yanında Poloniyağa yol keçe. Сюди відпочити. Bu şeer şamatasından raatlanmaq imkân böyle künlerden soñ bu güzellik em quvandıra, em de ilhamlandıra. Bir qaç künden çiçekler kesip alınacaq. Küzde ise kelecek sene lâleler kene çiçeklemesi içün soğanlar kene de saçılacaq.